Pemirsa margi saking Puri Agung Ubud nuju setre dalam Puri Pelihatan. Dawa galah semeng sampun kekosekin wisatawan rahinani dibi. Kramani rau antuk nyak siang upacara pelebon cokorde bagus santake. Sani pinake okan mantan bendese pekraman Ubud. Cokorde Agung Suyase sani sampun sede ring Februari sani lintang antuk yuse 16 sepatwarse. Penyiuan wisatawan kepanggih ngosekin Catuspada Ubud antuk nyak siang edan upacara pelebon. Wisatawan akesane midioang bade tumpang sil naga bande mewah lembu. Puncak pemargin upacara pelebon sekadi lembu mewah bade katinting krama Ubud mewah krama saking dura Ubud nuju setre dalam puri. Cokoda rake kertiase utawi coiba sane pinake panglingsir puri sarenkau Puri Agung Ubud Mausang. Pemargin palebon puniki mejanten ngewetuang kahanan macet sangkaning kawentenan pahan kreativitas ritual miwah budaya. Nanging pelebon pacang isenin wesanan becik majeng sektor pariwisata Pamekas ring Ubud. Wisatawan sane nenten nanin nyak siang upacara palebon pina kepahan sane unik sane nenten side kesaksiang ring jagate. Palebon saya waktin nyane nenten je festival nanging yadnya utawi pina kecina pangobaktian. Wirnaya Bali Pos nguningayang.